Ad nezzi s idis-agi akka, s idis-agi ar yeffus-iw, a Farid, a Lmehdi, a Mmi Saɛid, ad nezzi ar Saɛdiya-nneɣ. Yelli-s n Saɛid, Saɛdiya Ḥamidi, ula nettat terfed abrid-agi n ccna, terfed-it akken iwata. Xas akka, atan meẓẓiyet, asmi i tt-id-isuli baba-s, tecna-d akkagi sur scène zdat medden, ad d taqrurt d tamecṭuḥt, 11 n sna di leɛmer-is. Ur s-teqqareḍ ara yakk ahat izmer ad teṭṭef, akken i teṭṭef amundul, tecna-d. Tura sima sima, sima sima ad telḥu ar zdat, ad tperfectionner, ad as-nessirem afud igerrzen i Saɛdiya-nneɣ. Tamezwarut, ad s-nefk ad d-tini awal ɣef baba-s, amek i d-tettwali, ahat wissen ma yewɛer deg uxxam, wissen ma yettserriḥ-as, xaṭer di tazwara s tuffra i teḥfeḍ, i telmed amundul weḥd-s kan akkagi. Ẓriɣ belli mačči d baba-s, bien sûr, terra ddehn-is, umeɛna telmed weḥd-s, ad ɣ-d-tini amek yella baba-s akkagi, amek i tettwali deg uxxam, amek i tettwali di ccna, u daɣen nettat ad as-nini ad aɣ-d-tawi yiwet taɣect. Di tazwara-agi d tanagit ad aɣ-d-tefk. Weltma-tneɣ Saɛdiya, sslama a Saɛdiya, azul fell-am. Azul fell-awen, azul akk wigad-agi yellan dagi, azul i kunwi ar dinna a Dda Farid, azul i Taddart TV, tanemmirt-nwen imi d-teswejdem akka tadwilt-agi, tajmilt-agi s-txedmem i baba, ferḥeɣ aṭas ula d nekkini. Tamigit-iw ɣef baba, ad d-iniɣ déjà awal kfan-t-id wigad-agi akk i d-yennan, ɛṭi-ten ṣṣaḥa. D amdan ur iheddren ara aṭas, évidemment, ur yesṭuqqut ara aṭas n wawal, mais ma ak-d-yini awal, yeqfel useksut akken qqaren. Donc, nekkini baba ḥemmleɣ-t déjà en tant que personne, mačči ur d-heddreɣ ara imi d baba kan, acu, en tant que personne déjà, d amdan yettqadaren iman-is, yeẓra d acu i ixeddem, ur yettaweḍ ara et tout. Donc, en tant qu'artiste daɣen, aṭas i yexdem di ccna-ines, aṭas i d-ifka. Nekkini ferḥeɣ yis, a s-iniɣ ass-agi tanemmirt-ik, axaṭer lukan mačči d netta, ahat ur ttiliɣ ara ass-agi gar-awen, neɣ ahat ur yi-tettissinem ara, ur tettdikubrim ara Saɛdiya Ḥamidi-nni i yettɣennin akkagi s umundul. Donc c'est grâce à lui, d netta i yi-yefkan, netta i yi-d-ifkan afud d ameqqran. Ad d-iniɣ, mačči d netta i yi-sḥefḍen akkagi, mais mi d-iwala isell-iyi-d akkagi sṭenṭuneɣ akk ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ deg uxxam, donc yefreḥ, tellement d lḥaǧa i ixeddem même netta, yefreḥ aṭas. Yenna-k ad d-tawiḍ sur scène. Yenna-k ad tɣenniḍ, donc ẓriɣ ara baba ma yezmer ad d-yini ula d netta, asmi nruḥ s Amecras, la première fois i d-uliɣ sur scène, nekk ugiɣ, nniɣ-as ur d-ttaliɣ ara, ugadeɣ, netta yenna-k ad tqeṣṣreḍ, ad tqeṣṣreḍ, eh ben, s-iniɣ ṣaḥit imi i tḥerṣeḍ ass-nni ad qeṣṣreɣ, parce que jamais akk ad tettuɣ wass-nni, d ass-nni i d-iǧǧan ass-agi wwḍeɣ-d s amecwar-agi d-bdiɣ akkagi, voilà. Voilà. D ṣṣeḥ, d ass-nni i d-iǧǧan ass-agi. Dɣa, cwiya akkagi ad nesɛeddi asmi d-ɛeddaɣ akid-s tikkelt tamezwarut, effectivement, di leɛmer-im a Saɛdiya 11 n sna. Alors, il t'a encouragé, d taɣect n Yidir, anaẓur aussi nḥemmel aṭas, i d-tecniḍ ass-nni, netta yella ar tama-m, yettɛawan-ikem-id. Alors, annect-agi d ayen izaden aṭas, aṭas, i wakken-nni, ama telliḍ kan d anaẓur ixeddmen ccna, yefkan leqder i ccna, ad teǧǧeḍ yelli-k ad tecnu. Mačči kan yeǧǧa-kem ad tecnuḍ, mi iɛawen-ikem i wakken ad tecnuḍ. Tanemmirt, tanemmirt aṭas, aṭas. Ad d-nesɛeddi abruy-agi umbeɛd di Taddart TV, dans cette émission, ad d-iddu le passage-agi-inem deg Umecras. Tagi yezmer ad tt-id-ḥkuɣ, a Farid. Yerbeḥ. Taqsiṭ-agi ad tt-id-ḥkuɣ. Xeddmeɣ deg Umecras, j'étais en mission dinna, di le cadastre i xedmeɣ, xeddmeɣ en mission. Nesɛa un bureau di la mairie, juste à côté tella la maison de jeunes, Larebɛa n Meḥfuḍ. Directeur la maison de jeunes, Larebɛa n Meḥfuḍ, d'ailleurs, ad s-ssiwḍeɣ sslam. aqcic lɛali. Yettruẓu-d aqerru, melmi akka ad d-taseḍ, melmi akka ad d-taseḍ, melmi akka ad xedmeḍ tameɣra, melmi akka. Nekkini ttɛeddiɣ, ttnettareɣ. Bon, ass-nni, icebba-yi Rebbi, c'était le 8 mars, la fête de la femme. Le 8 mars, iṣbeḥ-d d le week-end. D le week-end, dɣa sawleɣ-as, nniɣ-as: "A Meḥfuḍ a gma," nniɣ-as, "walaɣ l'affiche deg winat, ad xedmen tameɣra," nniɣ-as, "ad n-aseɣ." Surprise, sxedmeɣ la dernière minute, nniɣ-as ad n-aseɣ. Wwiɣ taqrurt-agi, wwiɣ Saɛdiya, nniɣ-as: "Lḥu ad nruḥ, ad nettkel ɣef Rebbi. Yalla." 11 n sna i tesɛa imiren di leɛmer-is, la première fois i tuli sur scène. Nessuli-tt dinna, tuli, je me souviens, am ass-agi teqṣer taɣect-nni n Yidir, ad t-yerḥem Rebbi, teɣreq teɣribt-iw. Meẓẓiyet maḍi, tkukra, le stress, yenna-t, nekk je l'ai encouragée, aḥeqq Rebbi, a Mehdi a gma, izi ma iɛedda-d dinna ad as-tesleḍ. Teẓriḍ, susmen bouche bée, semḥasen, incroyable. Iɛǧeb-asen lḥal. Tɛedda impeccable. Donc, mbeɛd, Ḥmed At Qasi Waɛmer, correspondant social winat n Radio Tizi Uzzu, isawal-as i Arezqi Ɛzuz ar Tizi Uzzu, directeur n Radio Tizi Uzzu, ttsellimeɣ akk fell-asen lkul. Yenna-yas: "A weddi, atan teḍra-d teqsiṭ ass-agi dagi," tenna-yas Saɛdiya Ḥamidi tekker-d teɣḍel baba-s. Tegleb-it. Yenna-yak baba tfuk-it di la touche Saɛdiya. Yenna-yas Saɛdiya tfuk-it di la touche ass-a. Tebdiḍ la touche. Ḥmed Lqasi Waɛmer d bu tehdurin. Tanemmirt deg usmekti-agi i d-tesmektim Saɛdiya mi tɣenna, mi tecna i tikkelt tamezwarut. Atan, Tecfiḍ a Saɛdi, neɣ ala? Tecfiḍ neɣ ala? Ah, bien sûr, cfiɣ. Ur tettuɣ ara yakk le moment-nni segmi d-kkreɣ ṣṣbeḥ armi d tameddit, ur tettuɣ ara nnhar-nni. Farid. A Farid. Farid. A Farid. Farid, a Farid, ad nesɛeddi yiwen nniḍen, yiwen n umeddakel n Saɛid, Ḥasan Aḥris, ata dagi, ata dagi, neṭṭef-it-id di tilifun. Mi s-nniɣ, yebɣa ad yili, yebɣa ad yili Ḥasan Aḥris, xaṭer iḥemmel Saɛid, yebɣa ad yili, umeɛna ur s-tefki ara teswiɛt, axaṭer yessebɛed ass-agi, mačči dagi i yella, mais quand même, yenna-k zemreɣ ad tsiwel, ad nemsawal di tilifun, ad d-fkeɣ tanagit-iw ɣef Saɛid. Ḥasan Aḥris, azul fell-ak, ansuf yis-k. Azul fell-awen, azul fell-ak a Rabaḥ, azul akk ɣef widak yellan yid-wen dinna. Smeḥt-iyi kan ur d-usiɣ ara, ttwaṭṭfeɣ di ccɣel nniḍen, mais seg wul-iw aql-i yid-wen. Y a pas de problème, Saɛid, d aḥbib, d anaẓur ameqqran, c'est un ancien, il est presque de même génération, donc ad d-nini fell-as drus. Voilà. Ṣaḥḥit a Ḥasan. Saɛid yexdem quand même, ḥemmleɣ ses chansons, qqaren-as kemm d nekk, c'est des chansons qui me tiennent à cœur. Bon, Saɛid, c'est vrai que A Rabaḥ, sseqreb kan tilifun di leɛnaya-k, a Rabaḥ, sseqreb tilifun, ur nsell ara mliḥ. Yettruḥu-d, iruḥ ad yecnu, iruḥ ad iferreǧ, parce que d afennan, d afennan ameqqran quand même. C'est gentil, Ḥasan. Ṣaḥit a Ḥasan a gma, ṣaḥit. Merci beaucoup, Ḥasan a gma, ṣaḥit. Afud igerrzen. Aḥuddu fell-ak a Ḥasan. Nessaram-ak afud igerrzen, nessaram-ak teɣzi n tudert, aṭas n tezmert d wussan ibaḥanen. Ar timlilit Ḥasan, aḥuddu fell-ak. Ar timlilit, ṣaḥa. Voilà, donc, voilà, as-nini tanemmirt tameqqrant i Ḥasan Aḥris. Baqi wellah yebɣa ad yili, mais bon, dommage, mais atan quand même, atan quand même, yessawel-d, netta i d-yessawlen. Tanemmirt tameqqrant, ça fait vraiment plaisir. Mazal wiyaḍ llan dagi, imeddukal n Ssayed daɣen. Lukan i nessufeɣ yeɛni awal a Farid, lukan nessufeɣ awal di taddart kan déjà, lukan nessufeɣ awal, aṭas n wigad ad d-yasen, aṭas n wigad ay yebɣun ad ilin di tejmilt-agi. Inaẓuren-agi yakk n At Dwala, inaẓuren-agi yakk nniḍen, aṭas i yellan. U d acu kan, ur ɣ-issefk ara lḥal, yernu mi d tadwilt, donc, am akken i qqaren, newwi-d wigan i yellan akkagi meqqrit di leɛmer, wigan i yelḥan akked Ssayed, wigan neẓra ssnen Ssayed, yelḥa yid-sen, mlalen, ḥemmlen-t, iḥemmel-iten. Wamma aṭas inaẓuren nniḍen i yebɣan ad ilin, ad as-nini kan, ad aɣ-ssurfen. Ama d les musiciens akk ukud i yeqdec Ssayed, les musiciens. Aṭas. D Lmulud n Ayt Ɛli, ad s-nessiweḍ azul ar Fransa, d Remḍan Ḥamidi, ula d netta c'est un musicien, ula d netta c'est un percussionniste, ay yernu icennu. Remḍan Ḥamidi, yettili toujours di l'orchestre. Aṭas nniḍen, aṭas, mačči d yiwen ad ten-id-nebder, ad aɣ-ssurfen kan.